Samoa e le atunuu pele, omaia se i o tatou tapuai i le Atua i lenei taeao fou. Ou te aioi atu ia Evotia, ou te aioi atu foi ia Sunetui, ia tasi lo la manatu i le Alii. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama Paia, matou lagona lava lo matou faatauvaa ma lo matou le tusa i luma o lau afio i lenei taeao. Ua alafai mai lou atunuu i fanuga lelei, i le alofa ma le agalelei tausi mai o lau afio. Ua matua matou muai afe atu ma tapa tulia i le tata i le mafuta mai o lou Agaga Paia Tama ia te i matou, ina ia matou faia ai le tapuaiga i lenei taeao i le agaga ma le faamaoni lava, ia tele ai pea le viiga e faafoi atu i lau lava afio. O le matou tatalo lea ma le matou olega e ala ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi ua filifilia mo lenei aso, o le tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi. Filipi i lona mataupu e 4. Amata le faitau i le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 3. Ou te faitauina. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a le Atua. O lenei, o ou uso e, o e ou te alofa ma naunau i ai, o lou fiafia ma lou pale, le aupele, ia faapea ona tumau outou i le Alii. Ou te aioi atu ia Evetui, ou te aioi atu foi ia Sunetui, ia tasi lo la manatu i le Alii. Ou te faatoga atu foi ia te oe, lou fesoasoani faamaoni ia fesoasoani ia te i laua, o e na finau faatasi ma au i le talalelei, Atoa ma Kelemete, ma nisi uma o e galulue faatasi ma au, ua i le tusi o le ola o latou igoa. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma faamalamalama mai pea i Lona Agaga i o tatou loto, le taua ma le loloto o ana Afioga Paia, ma tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Filipi lona mataupu e 4, ae ou te fia faaaogaina le fuaiupu e 2, ou te toe faitauina. Ou te aioi atu ia Evotui, ou te aioi atu foi ia Sunetui, ia tasi lo la manatu i le Alii. Ae fai mai le manatu autu o le aso lenei e tusa ai o le faasinoga a le tusi faitau aso. Tafatasi manatu. Tafatasi manatu. O lona uiga pe a toe faaupuina, ia tasi lo tatou taofi, tasi lo tatou logona i se mataupu, po o le loto e tasi. O le soifua valaauina o le Aposetolo o Paulo e le Atua, sa le gata ina taitaiina e le Agaga Paia o le Atua, ae sa toatele Ekalesia ma tagata taitoatasi sa agalelei ma alolofa atu ia te ia, e tusa ma le galuega sa feagai ma le Aposetolo. i totonu o le Ekalesia i Filipi. Mai le tele o tusitusiga a le Aposetolo o Paulo, o le tasi lenei o ana tusi faamalosiau i le Ekalesia i Filipi. O Evotia ma Sunitui, o se auuso tinā kerisiano, sa iloga lo la soifua auauna i le Alii, ma lo la tautiga i le talalelei. Ae peitai sa i ai taimi ma ituaso na eseese ai i laua. Ia o mea e tutupu, pei foi o le tatou soifuaga o lo o i ai nei. E le sologa lelei pe aso uma, e i ai taimi e eseese ai o tatou lagona ma manatu o isi, ona fai lea ma mea e va ai le fogavaa. Ae o le mafuaaga tonu lea o le tusi atu o Paulo i le Ekalesia i Filipi. Ua talosagaina foi lona fesoasoani ina ia faamalosi ia Evotia ma Sunitui ia tasi lo laua manatu. Aua a tasi le manatu, tasi le loto e faatino ai se faamoemoe, ona lelei lea ma atoatoa lona faatinoina. E le taumate foi e manuia lona taunuuga. Ua toe faamanatu e le Aposetolo ia Filipi, o i latou uma sa tautiga mo le Atua ma Lona finagalo, ina ia loto e tasi i latou ma ofoina atu o latou ola ma le soifua, aua le talaiina o le feau ma le talalelei a Keriso. Fai mai le Aposetolo, ua tusia o latou igoa i le tusi o le ola. E ese le manaia o le taui o le tagata po o ni tagata ua tasi lo latou filifiliga mo Iesu Keriso ma lana feau ma lana talalelei. Samoa le atunuu pele i lenei taeao, o se faamanatu foi lena mo i tatou, po o le a lava lo tatou valaauina, po o le a lau galuega ma lou tofi, o lou tulaga o lo o e galue ai i totonu o lou aiga, o le nuu, o le ekalesia, o le Malo foi, e taua lava le tasi o tatou manatu ma o tatou lagona e faataunuu ai lo tatou valaauina. E le o toe faigofie le tatou savaliga i lenei vaitau. Po o le a foi so tatou naunau ia tasi i tatou, peitai o le fili ma e taumafai mai lava ina ia tineia ma faataapeapeina lo tatou ola taumafai ma lo tatou ola saili i le Alii ma Lona finagalo paia. A ia tatou loto tetele ma faamalosi le tasi i le isi, ma ia tasi o tatou loto ia Keriso, aua afai e tasi lo tatou faamoemoe ia Keriso e ala i lo tatou ola auauna ma le ola taumafai, e taumate e le pine ona tatou manumalo. Aua fai mai le tasi upu, o le tatou galulue faatasi ma tatou tutu faatasi, tatou te manumalo ai. A o le faamalosiau foi lea a le Aposetolo o Paulo, o lo o aumai i le tusi a Roma. Afai ua au le Atua ma i tatou, o ai se faasagatau mai? Ia tatou tutumau i lo tatou valaauina ma lo tatou talitonuga e tasi ia Iesu Keriso, o Ia o le ao o le Ekalesia. Aua o Ia foi sa saunia le faaolataga mo tatou ma le lalolagi agasala. Tatou matua talitonu ia ma faatuatua faamaoni ma ia tafatasi o tatou manatu e tautua ai le galuega ma faia Lona finagalo paia. Fai mai le tasi muagagana a le atunuu, o le tele o lima e mama ai se avega. O le tele foi o sulu e maua ai figota lelei. Tatou taumafai ma faamalolosi ina ia tusia o tatou igoa i le tusi o le ola, pei ona maua e le auuso o i le Ekalesia i Filipi. Aua ua ola ma galulue faatasi i le alofa o le tasi i le isi, ua tasi le loto, ua tasi le manatu. O Iesu Keriso lava ia, ua tafatasi lona manatu, ina ua le faia lona loto, a ua faia le finagalo o lona Tama o i le lagi. I lona maliu ma lona toe tu manumalo i le oti ma le tuugamau, ina ia tatou maua le ola ma maua atili ai lava. Faamanuia le Atua i le alo atu o faiva ma feau o lenei foi aso, le mamalu o le atunuu, e le gata i Samoa nei, a o so o se tafa o le lalolagi. Ma ia tumau atu ai pea le viiga i le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Tatou pepese i le Atua i Lona viiga e 255. Yes. a tatou faasaga atu i a tatou talosaga. Tatalo faafetai, le tatalo o le faatoesega ma momoli nisi o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua silisili ese lo matou Tama. O oe lava o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. Telegese lou toasa a o lou alofa e muamua pea ia te i matou. Lea ua faaalia lou alofa i le soifua o lou atunuu, aemaise foi lo matou ola. Ua matou alafai i le manuia o lau afio i lenei taeao. Sii atu le matou taulaga faafetai se i sulaina lou alofa ma lou faamaoni mo i matou. Faafetai lo matou Tama, faafetai i lou alofa ma lou agalelei i lau taitaiga. Ua matou aga atu foi i le siui o lenei masina, a o tumau pea au faamanuiaga mo lou atunuu, aemaise lo matou ola. Matou faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei i lau foai ma lou tamaoaiga faasoa mai mo lo matou ola. I mea lelei e tele ua e faia ma saunia pea mo lo matou manuia. Faafetai tele lo matou Atua. Matou faafetai, faafetai tele lo matou Tama i lau foai i lou tamaoaiga faasoa mai, le tino, le mafaufau aemaise foi le ola i le agaga. Matou faafetai tele lo matou Atua, le sami ma le gataifale, o le eleele ma le fanua, tele ma anoanoai lou sosia ma lou tamaoaiga, ua e ofoina mai aua le ola manuia o lau fanau. Faafetai faamalo lo matou Tama. Matou faafetai lo matou Atua, faafetai i le soifua ma le ola o lou atunuu, i ona taitai, le Malo, o vaega eseese uma, ia aemaise lau Ekalesia. Matou talitonu lava, o oe o le faapogai o lo matou ola ma lo matou malosi Tama. Le fesuisuiai mai o lou agalelei ma lou alofa faasoa i lo matou ola, lea foi ua matou maua ai lenei aso taua. Aua le feagai o lou atunuu i tiute ma faiva, panoa eseese ma valaauina. Faafetai lo matou Tama i lau foai ma lou agalelei. Matou faafetai tele Tama i lenei taeao. Faafetai i lou agalelei ma lou alofa mai. Maua foi le soifua i nai o matou matua matutua, totonu o aiga ua fai i latou ma siliaga, aua le latou tapuaiga mau ma le tatalo, ina ia manuia o matou aiga, o nuu, o ekalesia, e oo lava i a matou fanau. Faafetai tele lo matou Atua, faafetai i au Afioga Paia sa matou faitau ai ma faalogo i lenei foi taeao. Fai ma tapasa ma taiala i le soifua ma lo tatou ola faale-faatuatua. O le upu o le ola, o le sulu i o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala. Faafetai tele lo matou Atua, le musumusuga lilo a lou Agaga Paia ia te i matou, le agaga e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ma faaatamaina i matou, ia matou tutumau i lou alofa ma lou agalelei lo matou Atua. Matou silisili ona faafetai pe a matou manatu i lou alofa maualuga e loloto e ofoofogia, le taulaga o le faaolataga na saunia e lo matou Alii o Iesu Keriso i lona soifua atoatoa na ofoina mai, na maliu ae tanumia o ia i le oti ma le tuugamau, ae na toe tu manumalo o ia. O lea foi le manumalo faatasi ma lau fanau faatuatua i le lalolagi, ina ua moni lo matou salamo nai le leaga o le agasala ma le faafanoga ae matou faatuatua atu ia te oe lo matou Atua. Le Atua amiotonu e, le Atua o le alofa lava lau afio. Ua matou talitonu lava ma matou malamalama i lenei ituaso. O i matou o se atunuu le tusa ma le tonu i ou luma. E i ai o matou sesē ma o matou vaivaiga, le faatinoga o auaunaga ma tiute, o matou feau ma faiva e faafeagai ai. Ua matou talitonu e i ai lava feeseeseaiga, e faapena foi ona femoumouai lo matou ola i lea aso ma lea taimi. Matou loto atu ma avaga o matou manatu i le fili ma le alii o lenei lalolagi ma ana faaosoosoga. A ua matou faagalo lau afio ma matou taumamao ma lou alofa, Tama. I totonu o matou nuu, totonu o matou aiga, aemaise lau Ekalesia. Ua matou tautino lava, Tama, i lenei ituaso, o i matou lava o tagata agasala. Le faatinoga o matou tiute ma o matou valaauina, totonu o matou aiga, o totonu o matou nuu, aemaise e galulue ai totonu o le Malo ma le auaunaga lautele, aua le sosaiete o tagata o lo o matou aumea faatasi. Ua leai lava so matou lelei ma so matou faamaoni, Tama. Ua matou faia lava mea ua le tusa ma lou finagalo, a ua faia pea o matou loto. Matou tatalo, Tama, i lenei ituaso, matou valaau lava ma le loto faamaualalo i lau afio. Le taulaga e tasi ae afe na saunia e lau afio e ala i le soifua o Iesu le Alii Faaola. I lona tino na faamomomoina ma lona toto na faamaligiina mai, e faamama ma faamagaloina ai matou. E toe faafouina ai le mafutaga ma lau afio, ina ua matou aloese i le leaga ma le agasala, ae faasaga atu i le alofa ma le agalelei o oe le Atua lo matou Tama. Le Atua agalelei e, le Atua alofa, ua matou i ai i lenei ituaso, le faamoemoe o lenei pulega, aua le alaata faasalalau e faapena ona faailoa atu ai lau talalelei i le atunuu aemaise le lalolagi atoa. Le tala i le faaolataga i lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso. Matou tatalo, Tama, faamanuia i lau aufaigaluega ma le latou tiute ma le latou feau. Ia agalelei lau afio i le Alii Pule ma le aufaigaluega. Ia tumau pea ma tafatasi lo latou lagona ma o latou manatu i le taua o lo latou tiute ma lo latou valaauina. Aua le sologa lelei o le latou tiute ma le latou feau ua tofia ai e le Ekalesia, aua le auaunaga ina ia manuia le Ekalesia ma ona tagata lotu. Matou tatalo lo matou Tama i lenei ituaso, ia agalelei lau afio i le taape atu o lou atunuu i feau ma galuega. Fea lava o galulue ai i le Malo, o faalapotopotoga, o ekalesia, o sosaiete eseese, o kamupani, ia i ai le agalelei o lau afio e taitai saogalemu lo latou ola. Ia latou maua faamanuiaga a lau afio. Ia malutia lo latou ola i ou aao agalelei, Tama. Matou tatalo lo matou Alii i lenei taeao, faamanuia i le tapuaiga a nai o matou matua tausi i o matou maota ma fale, le latou tapuaiga mau ma le latou tatalo faifaipea i lea aso ma lea aso i lau afio ina ia manuia o matou aiga o nuu o lou atunuu, a ia silisili ona manuia lau feau ma lau galuega paia. Matou tatalo lo matou Tama e, faamanuia lau afio, faamanuia i le Malo Samoa ma ona taitai aua le faamoemoe, tapena ma sauni i ai le lumanai. Talitonu lava e le faigofie, tele faafitauli ma fita. Faigata foi ona tatai o latou loto ma faamoemoe, ina ia tasi le loto ma le manatu e faataunuu ai ina ia taunuu i le taunuuga lelei ma le matagofie. Peitai, matou te talitonu lava, o oe lava le Atua, o le faapogai o mea lelei uma, a o lo matou ola foi lea ma lo matou malosi. Matou tatalo, ia faamanuia lau afio. Ia e agalelei i ou taitai, ia maua le fealofani ma le galulue faatasi, aua faamoemoega o lo o faamalumalu mai a lou atunuu i le lumanai. Ia tau manuia ma tau malo mea uma e ala i le faatasi mai o le taitaiga o le agaga o lau afio. Matou tatalo lo matou Tama i lenei taeao, ia o ai fia maua lau fesoasoani, aapa atu ou aao, taitai mai lou manuia ma lou lava filemu. O ai foi o lou atunuu, ni aiga i le va o matua ma ni fanau ua aafia lo latou soifua ma le ola, e ala i le malaga a le maliu ma le oti i lau valaau paia, faamaise ma faamafanafana atu lou agaga ia te i latou. Matou tatalo o ai o mamai ma puapuagatia o lou atunuu, tonu o aiga o nuu, e oo lava i aai o maota gasegase ma sulufaiga. Pai atu lou alofa ma lou agalelei Tama, e ala i le taitaiga a le agaga o lau afio, lou aao faamalolo ma lou aao agalelei. Faamanuia i nai a matou fanau, o le a ou suai atu foi i aoaoga i lenei taeao aua le sailiga o le poto ma le malamalama aua so latou lumanai manuia. Matou tatalo Tama, ia toia lo latou ola ma malutia i ou aao alofa ma ou aao agalelei. Matou tatalo lo matou Tama e, ia agalelei lau afio i lenei pulega toeaiina aemaise lau aufaigaluega totofi faifeau ma faletua, ia aemaise nofo ekalesia e fia totonu o lenei pulega ma lenei Matagaluega, ia i ai pea le agalelei ma le alofa o lau afio, e faaosoina le tofa ma le faautaga e faapena ona maua ai pea le agaga e saili atu ia te oe le Atua o le manuia, e ala i le faatuatua faamaoni i lou alofa ma lou agalelei. Matou valaau lo matou Tama e, ia agalelei lau afio i lenei aso, ia amata i le manuia mea uma faaiu atu i le agalelei ma le alofa o le tausi mai o lau afio. Matou tatalo lo matou Tama e, ia agalelei lau afio lenei aso ma ona faamoemoega. Matou te talitonu o a lava fita ma faigata e fetaiai ma lo matou ola, ae matou te talitonu o lo o soifua oe lo matou Atua, o oe o le Atua na te faia mea sili e fiafia ma olioli ai lau fanau. Ia, matou tatalo lo matou Tama e, ia, ia alu ia ma le mana lau upu i lenei aso, i loto ma faamoemoe o le faafofoga mai a lou atunuu, ia aemaise le au faatuatua ma le au kerisiano uma i le atunuu aemaise le lalolagi atoa, ia alu ma le mana lau upu, ia maua ni agaga se tele mo oe ma lou malo e faavavau. Ia, o le matou tatalo lea ma le matou olega Tama i lenei aso, faatasi ma le tele ma le anoanoai o tatalo lilo i o matou loto, matou ofoina uma atu, faia pea lou lava finagalo mo lo matou ola, ae aua aua lava le faia o matou loto. Matou valaau ma tatalo e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Amene.